Malawi Brief. Amalawi ambiri akupitirira kusemphana maganizo pa zomwe analankhula olemekezeka agangata pa msonkhano umene adachitisa ku Lilongwe. Ena ati zimene analankhula olemekezeka agangata ndi zolakwika, pamene ena akuwapanga defend kuti zimene adalankhula zija ndi zabwino ndipo zimafunika kuti iwo atero. Tamveserani izi. Amalawi anzanga kulikonse kumene inuyo muli, ndimangofuna ndikepo ndimanga pa zimene anayankhula olemekezeka Alfred Gangata la Mulungu lapitali pa Chilimampunga. Ine ndifuna ndinene motere kuti olemekezeka aja sanalakwitse, ndipo chimene anayankhula chija ndi chilungamo ndithu. Angakhale malemba tikapita ku buku la Chivumbulutso 22 ndime yake ya 12 kuli mawu kumene kuti akuti aliyense adzalandira mphoto malingana ndi ntchito imene iyeyo adagwira. Mulungu amene ati aliyense inuyo ndi ineyo tidzakalandira mphoto malingana ndi ntchito zimene inuyo ndi ine tikupanga mtsiku la lero, kaya zabwino kaya ndi zoyipa, koma kuli mphoto kutsogoloko. Tikapitanso ku malemba komweko 1 Samuel 17 ndime yake 22 kumasika mmusimu kuli nkhani ya David ndi Goliath. Anthu timaona ngati kuti David anangomupha Goliath uja sadapezepo cholowa. Kutsogolo kwake kudali mphoto, ndipo asanamuphe Goliath adafunsa kaye kuti amene atangonjetse uyuyu apatsidwa chani, ndipo kudali mphoto ndithu. Ndipo mfumu ija idalonjeza kuti amene atagonjetse uyuyu apatsidwa zakuti, apatsidwa zakuti, apatsidwa zakuti, zimene zidampatsa mphamvu David kuti akamugonjetse ndani Goliath. Ndiye zikutanthauza kuti china chilichonse chimene ife timachita dziko lapansi timayenera tilandire mphoto, timayenera tilandire cholowa ndithu. Sungawike moyo wako pachiswe opanda cholowa. Ambiri amafuna kuphedwa, ambiri amakhala ndi mantha, ambiri amakanika kuyankhula, koma ena mwa ochepa anatuluka nkumayankhula nthawi ngati imene ijayo kuli anyamata sikwanje. Ena timayankhula akuluakulu azipana kumationa ma social media, amationa ndithu tikulalata tikupanga zonse zija, amationa ife nkumachita zoti koma awawa ndi andifinisha kumapitirizabe. Timachita zozoti kaya basi muli mosemu nde mukunena kuti iwo ajalakwitsa. Anali ndani amatawo? Ena amafuna kuomberedwa kukuchani kumponera, adaotchera minibus kandinali basi. Anthu amene aja amayenda osadya, amayenda osata, nde munthu uzozoti anthu amene ajawo ayiwalidwe mu tsiku la lero chifukwa ngosaphunzira, chifukwa choti alibe zoyenereza. Inuyo zoyenerezanu munali kuti nthawi yonseyi kunalibe. Nde tsiku la lero mwapeza mwayi akuyikani pa mpando wina wake, simukufunanso kwalemba anthu aja ntchito ayi, anyamata aja. Ena otu sizoti alibe mapepala, ali nawo mapepala oposaso inuyo amene muli pa mpando. Mukatenga anthu akumuzi kwanu, kaya mukatenga anthu akuti osadziwika mukayika papepacha kwapondereza anyamata aja amene amathamangacha, amene amayika moyo wawo pachiswacha, amene amamenya nkhondo aja mukuti ayi ngopanda pake. Ena amene amatukwanidwa aja ayi ngopanda pake. Tsiku la lero iyayi olemekezeka Alfred Gangata ayankhulira gulu, ndipo chimene ayankhulacho ndi choonadi sibodza. Inu 2019-2020 kunali anyamata amene amadzitcha kuti iwo omenyera ufulu Amalawi, chonsecho amamenyera ufulu mimba zawo, achina Timothy Ntambo tinawaona, achina Gift, achina Bile Mayaya. Anthu amene ajawo kuthamanga umene amathamanga munsewu kuja, anthu ena mumapanga join, koma simadzozoti anthu aja kumenyera ufulu mimba zawo. MCP Tawina sanapatse ena uminister, sitinaone ndi maso athu. Ena sanapatse ma business, tinaziona zonsezo. Imene janali mphoto yawo. Ndimakumbukira so ena kuti awa mathamanga nawo museuya imwa kuti atawina atakhalano aminister nduna anasiya kuyankhanena no mafoni. Sitinaona atachotsa unduna ndi muja anapezeka zoti
asiyaso MCP akalowa kwa Ford chifukwa acho saunduna aliyense kudziko lapansi akapapanga zinthu amafuna cholowa. Ndiye ineyo ndikuwasapota olemekezeka Alfred Gangata kuti sanalakwitse chimene yankhula chita mchilungamo, angakhalenso malemba zilimo. Inuyo ndi ine tidzalandira mphoto pa zimene tikuchita mu tsiku la lero. Mulungu amene ndengati kumwamba kuli mphoto, kudziko lapansi usakhale mphoto. Amene mwakwiya inu ndinu anthu amene mumabisala, amene simaonekera chifukwa tusikunali bwino zaka zambuyozi. Ena tikalemba post amachita kutibwererapo mpuchito tuzoti ati kufuna kubwese chisokonezo mziko. Nkhani yake wangolemba kuti I can see APM akuwina 2025. Amatibwerera ati kutuza zimenezo. Ati tufuna tibwese chisokonezo mziko. Kuti opyeza ndi kuti opyeza. Timati tikatere kuyenda ndi kuti timaopyezedwa. Nawa Bishop Kachenje ayika mulomo pa nkhani. Takhalani pomwepo. Amalawi ndine Bishop Kachenje. Ndafuna ndiyankhepo zimene adayankhula a Vice President Akangata. Amalawi nsanje tuchitipa. Ndafuna ndikuwuzeni kuti a Vice President Akangata sadalakwise. Akangata sadalakwise. Zimene akukamba Akangata a Vice President ndi zoona zokha. Zomvesa chisoni kuti munthu amene wagwira ntchito, amene anamenyesa mutu wache pa nkhwangwa, ndi amene akusidwa kunja. Amene akathawa akazemba lero ndi amene akwikidwa mkati. A Vice President Amalawi imvani sadalakwise. Olo nyumba ikamayaka moto kuyaka moto, sunga yambe kukapulumusa mwana wa wino wake mwanako osana mpulumuse. Umayamba kupulumusa mwana wako. Taganizani. Kunoko tili ndi my Gladys Kanda. Sili kuzokuta ikidwa pati. Kuli mai na chuma. Amena tamanga kwambiri mai na chuma. Amena tamanga. Kuli mai na inja. Kayali pati aikidwa pati. Kuli Charles Nchacha. Tinene mona ntima kulakulu. Ndani sana sakuziwa zimene ntchito imene agwira alaji. Amachesera kugwira ntchito. Akumana naso amangidwa kukapidwa kufera chipani cha DPP. Amalawi ni mafula ndikuwuzeni, wina aliyense amene akazuzula MCP wakhala moyo wozuzidwa. Ndipo ndifuna ndikuwuzeni kuti si chinthu chabwino, ndi chinthu choyipa kuyamba kwa sapota kwaika maudindo amene sadakese tukuta. Akangata amene tikunena tinene muona ntima. Chiyambire cha DPP sikudazuke munthu wamphamvu chigawo cha pakati ngati Kangata. Anyamata chigawo cha pakati agwira ntchito achina Kangata aja. Ndi Norman Chisale athamanga pene magali moto awo uchedwa aomberedwa pamene paja. Anyamata anakunali nkhondo yolimbana ndi anyamata azikwanje. Lero munthu wina amene akangobisala, munthu amene sadagwire ntchito, munthu kangopasidwa mpando alipe. Ndi mafuna ndiyo yankhule lero Amalawi kwina kuli konse ndi chopweteka. Ndi chowawa. Munthu amene agwira ntchito kukasidwa kunja. Munthu amene sadagwire ntchito kumakadyerera ndi chopweteka kwambiri. Kodi amene agwira ntchitowa azapindula liti? Anthu amene agwira ndakhala ndikukuwuzani kuti njokayi makumbira limodzi njokayi. Pano yakwana nthawi yokumba mbewa tikumbire limodzi. Anthu amene mukwayika m'maudindo tinene muona ntima sadagwire ntchito. Ndipo ine ndikupereka support kwa Vice President sadalakwise. Ndipo a Vice President Akangata kumene muli imvani kuti simunalakwise. Posachedwa pompano ma social media matuluka nkhani yolimbana ndi Jomo. Aye kumpepusa mwana mene wagwirira ntchito Jomo. Okondedwa alipo ena ophunzira koma usogoleri mulibe momwayo.
alipo anthu ena salapita kusukulu koma mulungu adayikiza usogoleri mwa iwo. Chonde ine ndikubwera pano poyera amene agwira ntchito ndi anthu osaphunzirawo amene mukuona amene alimbana nazo MCP tilera akuluakulu MCP anyamata azikwanje atizuza ine ndakhala ndikuthawa kuno kuthawa ndifuna ndikuuze akuluakulu a DPP musadane ndi a vice president mukadana ndi a vice president akangata mudana ndi amalawi ochuluka programu yowatenga anthu amene sanagwire ntchito sinayende bwino. Ine ngati mbusa amene ndakhala ndikuyimapo amene ndakhala ndikubwera poyera kuliuza dziko la Malawi kuti likavotera a Professor Arthur Peter Mutharika, ine ndikupanga support lero a vice president akangata sadalakwise mwayimirira amalawi mwayimirira anthu ochuluka mwanenera anthu ochuluka amene ali kumuzi achinyamata amene akusalidwa lero a vice president mwanenera amene akulephera kuyankhula amene ali ndi khutu amve zimene anena a vice president apweteka zimene zingapweteke zimene ayankhula a vice president dokhawo amene ali MCP amene ali MCP amene amadyerera ayina kuapweteka koma amene agwira ntchito ayina kugwirizana kuti mawu amene ayankhula a vice president ayankhula bwino. Ndine mtumiki wanu mwambuye Bishop W Kachenja ndipo phone number yanga ndi yomwe ija 088 1238 amene mufune ya WhatsApp ndi 099 5252 356. Shalom.